Sous la glace arctique, le monde s'écoule lentement. La lumière parvient à peine à pénétrer la couche de glace, se dissolvant en de pâles reflets qui disparaissent dans l'eau. Dans ce silence glacial, l'océan respire à son propre rythme. Des courants se faufilent entre les plaques de glace comme à la recherche d'un passage. On dirait des craquements, des fragments qui se tendent et se brisent sous la pression du froid, comme si le paysage tout entier respirait avec lui. C'est un organisme vivant qui ne s'arrête jamais. Ici, le silence a un poids. Il glisse entre les courants et soutient tout ce qui vit sous la surface. Au milieu de ces courants, une ombre se meut avec une précision quasi impossible. Elle avance, se courbe, disparaît et réapparaît dans l'obscurité. Elle n'est pas seule. D'autres la suivent, alignés, respirant à l'unisson. Ce sont des orques, voyageant comme les fragments d'un seul esprit, unis par un langage qui ne dépend pas de la vue. Chaque clic qu'ils émettent traverse l'eau, frappe la glace et revient sous forme de carte. Ils ne se fient pas uniquement à ce qu'ils voient, car ils écoutent aussi le monde qui les entoure, puisque leur monde est fait d'échos. Là où le son revient le plus vite, ils savent qu'il y a de la pierre ou de la glace. Là où l'écho s'estompe, il y a de l'espace. C'est ainsi qu'ils se déplacent sous un toit de verre glacé qui pourrait se refermer à tout moment. De ce langage ondulatoire naît l'ordre. Le groupe avance en formation serrée. Aucun chef ne se détache, mais les décisions s'enchaînent avec fluidité. En tête, les femelles les plus âgées ouvrent la voie, mesurant chaque mètre avec leurs oreilles. Les plus jeunes suivent le rythme invisible qui les maintient unis. C'est une danse sans musique, dictée par la pression de l'eau et la mémoire du clan. Le rythme les guide vers le haut, là où la glace impose sa propre limite. La glace craque lorsqu'elles atteignent la surface. Les orques remontent à tour de rôle pour respirer, en utilisant les mêmes ouvertures qui se forment dans la glace. Chaque ascension est brève et mesurée, une chorégraphie précise qui préserve l'énergie du groupe. La vapeur s'élève dans l'air froid et, un instant, l'océan et l'atmosphère semblent respirer à l'unisson avant que tout ne retombe dans le silence. Lorsque l'écho de ce souffle s'estompe, le monde sous la glace retrouve son calme. L'eau reprend son pouls et parmi les ombres, quelque chose vibre, faible mais persistant. La femelle de tête s'arrête. Elle émet un bref clic, puis un autre, et attend. Les autres l'imitent, répétant le même schéma. Les sons traversent les couches d'eau, rebondissent sur la glace et reviennent avec un faible écho, comme s'ils heurtaient quelque chose de doux, presque vivant, de l'autre côté de la surface. À quelques mètres de là, un phoque respire dans une crevasse. Son souffle forme un nuage qui se dissipe dans l'air glacial. Ils ne le voient pas, ils ne le sentent pas, mais ils le ressentent. Chaque bulle d'air, chaque impact de leur corps contre la glace est une vibration que les orques traduisent instantanément. Le groupe s'organise. 2 individus s'éloignent en longeant les flancs, tandis que 3 autres descendent en traçant un arc sous le phoque. Il n'y a ni vitesse ni agitation. C'est du calcul. La mer s'épaissit. L'eau frémit sous l'effet des vibrations sonores qui s'entremêlent. Dans cette chorégraphie, l'attaque n'est pas improvisée, elle est construite. Le phoque continue de respirer inconscient de ce qui se passe en dessous d'elle. Une dernière inspiration et son corps se détend. L'orque-mère se place juste en dessous. Ses yeux sombres et sereins fixent le ciel. Le blanc de la glace se reflète sur son front. Le groupe attend un signal. Il le donne par un léger mouvement de sa nageoire caudale. L'eau s'enflamme alors. Un tourbillon de bulles remonte, enveloppant le phoque d'un rideau liquide. La surface tremble. Mais l'attaque n'arrive jamais. Le phoque s'échappe par-dessus un précipice, ne laissant derrière lui que le vide et l'écho de sa fuite. Le groupe ne se disperse pas. Aucune des orques ne manifeste de frustration. Elles font simplement demi-tour et se regroupent. La chasse n'était pas un acte de faim, c'était une leçon. L'écho de la fuite s'estompe. Sur la glace, la lumière commence à décliner. La nuit descend comme une marée lente enveloppant l'océan d'ombre. Les orques restent groupés, avançant à peine. Leurs corps sombres se fondent dans l'eau, et seul le faible bruit de leur respiration rompt le silence.
Ce mouvement devient un rituel, un déplacement constant et doux qui leur permet de se reposer sans dormir complètement. Une moitié de son esprit est en alerte, l'autre rêve. Dans cet équilibre impossible, elle flotte sous la surface, synchronisée, comme si elle ne faisait qu'une seule pensée. Parfois, ils émettent un simple clic, une brève note qui se dissout dans les nappes d'eau. Il n'y a pas de réponse, seulement l'écho. C'est leur façon de nous rappeler qu'ils ne sont pas seuls. Le temps s'écoule inexorablement sous la glace. Le courant les berce d'un rythme ancestral, et l'océan respire autour d'eux comme s'il veillait sur leur repos. Au loin, la glace murmure et l'obscurité commence à se dissiper. Lorsque les premiers rayons du soleil filtrent à travers les fissures de la glace, les orques sont déjà en mouvement, et leur repos prend fin avec le réveil de l'océan. Le groupe avance lentement, brisant le silence de l'aube. Parmi eux, une jeune femme se détache de quelques mètres, remontant vers la surface. Il frappe l'eau avec sa queue et le son se propage comme un battement de cœur dans le calme. La mer la rattrape et la frôle doucement du flanc pour la ramener vers le groupe. Ce simple contact suffit. L'ordre est rétabli. Le groupe se dirige vers l'est, suivant un couloir où la glace se brise sous l'effet de la lumière. La mer s'écarte lentement devant eux, comme pour saluer leur passage. À mesure que le jour s'allonge, la lumière filtre à travers les plaques de glace et le bruit des icebergs qui se brisent annonce la nourriture au loin. Tout se déroule au rythme des marées, dans un ordre qui n'a pas besoin d'être précipité. L'eau s'infiltre entre les blocs, entraînant avec elle des fragments de glace et d'écume, et de ce mouvement émerge quelque chose de nouveau. La surface tremble, imperceptiblement, comme si l'océan préparait une ouverture. Au loin, une crevasse s'étend entre les plaques de glace. Un phoque s'y repose, épuisé après des heures de nage. Elle a trouvé refuge dans ce fragment de terre, un lieu où l'air est plus doux et le froid moins cruel. Ses nageoires bougent à peine, et chaque expiration laisse un nuage blanc qui disparaît avec le vent. Sous la glace, les orques perçoivent leur présence avant même de la voir. Elles n'entendent pas le corps, mais plutôt la vibration que la glace transmet à chaque respiration, à chaque infime mouvement sur la banquise. Ils s'approchent sans rompre la formation, suivant cette impulsion invisible qui les guide vers la surface. La surface de la glace reste immobile, mais en dessous, tout se prépare. Le groupe se place en demi-cercle, ajustant sa position avec une précision silencieuse. La première poussée ne cherche pas le contact, elle sert seulement à tester la résistance de la glace. L'impact se propage sous la surface comme un tonnerre liquide, et la plaque vibre, mais elle ne cède pas. Le phoque tourne la tête, inquiet, ne comprenant pas d'où vient le bruit. Il attend quelques secondes, écoute le silence, puis se rhabille. Il pense peut-être que c'était la glace ou le vent. Le danger reste encore insaisissable. Un second impact, plus précis, brise la structure. L'eau jaillit en une vague compacte qui soulève le bord de la glace. Et le phoque glisse, dérape, tente de s'accrocher, tandis que les orques tournent autour avec une précision mathématique. La vague suivante, plus haute et plus dense, l'entraîne au large. Sous l'eau, la lumière se fragmente. Le phoque se débat désespérément, mais le groupe l'a déjà encerclé. Une gerbe d'écume secoue la surface. La première orque mord, non pour tuer, mais pour immobiliser. La deuxième coupe la fuite par le bas, la troisième attaque par le flanc, et le sang se mélange aux bulles, rendant l'eau plus épaisse et plus rouge. Puis, le calme. Le tourbillon blanc se dissout lentement dans le courant et l'océan retrouve son appétit. La stratégie de la glace n'est pas imposée par la force, mais par la synchronicité. Dans cette tranquillité, le groupe reste uni, se déplaçant toujours au même rythme. Aucune orque ne chasse seule, car l'Arctique ne tolère pas l'isolement. Tout dépend de l'écho qui revient en temps voulu, du moment précis où le groupe se meut comme un seul corps. La mer s'apaise, les corps dérivent lentement au loin, ne laissant derrière eux que l'écho étouffé de la chasse. Les bulles remontent en fine spirale, et l'eau retrouve son calme, comme si l'océan avait lui aussi besoin de se reposer. Finalement, les orques se rassemblent en formation ouverte, se déplaçant lentement. Elles se frôlent les flancs en se croisant, confirmant leur présence et maintenant le lien invisible qui les unit.
La femelle la plus âgée ouvre la voie, mais il n'y a plus d'urgence, car dans l'Arctique, après le repas vient le calme. Sous la lueur bleutée du crépuscule, la vie sociale se réorganise. Les plus jeunes jouent entre eux, imitant les mouvements, répétant les manœuvres qu'ils utiliseront un jour pour chasser. Les adultes observent, émettant de légers cliquetis, des notes graves qui se propagent dans l'eau comme des caresses sonores. Aucun mot n'est prononcé, mais une leçon est transmise. Le groupe dérive dans un calme hypnotique. Les courants semblent plus lents, et quelque chose de différent flotte dans l'eau, une légère vibration qui les traverse tous. Ce n'est ni une menace ni un écho de la chasse, c'est autre chose. Puis, quelque chose change au sein du groupe. Les orques commencent à s'approcher, d'abord lentement, puis avec une intention qui amplifie le bruit de l'eau. Autour d'elles, le cercle se referme avec une précision silencieuse, tandis que l'eau s'épaissit, comme si l'océan concentrait toute sa force en ce point. Au cœur du groupe, la mer se penche et son corps tremble. Un léger mouvement retenu annonce l'instant. De son corps émerge une petite ombre, encore enveloppée de la chaleur de la vie nouvelle. L'eau frémit, la lumière se fragmente, et le nouveau-né est libéré, descendant de quelques mètres seulement avant d'être rattrapé. L'une des femelles la propulse vers le haut, et le groupe l'accompagne dans son ascension, comme si l'océan tout entier participait à l'effort. La surface s'ouvre. Elle émerge de l'eau et respire. Pour la première fois, la mer la reconnaît comme faisant partie de son propre pouls. En contrebas, le groupe reste rassemblé. La mer s'approche, la touche du museau, la reconnaît. Le courant est ponctué de pulsations profondes, de cliquetis doux, de vibrations qui ressemblent à des chants, mais qui n'en sont pas. C'est quelque chose de plus ancien, quelque chose que l'eau comprend sans mots. Et tandis que l'océan retombe dans le silence, la question plane dans l'air glacial. Quel autre chasseur oserait défier le royaume des orques dans ces eaux agitées? Au milieu des ombres liquides, une silhouette glisse avec un calme qui ne promet aucune paix. Son corps long et souple se meut sans effort, effleurant à peine l'eau. La peau tachetée se fond dans les reflets de la glace, et les yeux sombres et frontaux semblent tout mesurer. Dans ces eaux, rares sont les animaux qui osent le défier. C'est un chasseur qui n'a besoin ni de meute, ni de vitesse, ni de bruit, seulement d'opportunité. Il s'agit du phoque léopard, prédateur solitaire de l'Arctique, maître d'un contrôle absolu sur chacun de ses mouvements. Sous la glace, il se déplace silencieusement, traçant un chemin invisible autour d'une planche qui dérive. Le courant la guide, doux, suffisamment pour la faire avancer sans effort. Chaque fissure, chaque ouverture dans l'air est gravée dans sa mémoire. Plus haut, un groupe de pingouins se blottit les uns contre les autres sur la glace. Ce sont des créatures confiantes et méthodiques, persuadées que le danger est passé. Mais dans l'Arctique, le danger ne disparaît jamais, il attend simplement. Parmi elles, une femelle se détache du groupe. Elle chasse depuis des heures, ramassant de minuscules poissons pour nourrir ses petits qui l'attendent parmi les rochers. Elle ignore que, sous la glace qui craque sous ses pieds, un œil la suit du regard depuis l'obscurité. Le phoque reste immobile, dissimulé sous la glace. Il n'a pas besoin de bouger, il laisse sa proie s'approcher par habitude, non par négligence. Dans son monde, la patience décide qui vit et qui meurt. Le silence règne sur l'eau, rien ne bouge, rien ne perce la surface. Seul un mince souffle d'air trahit l'attente. Une bulle se détache et remonte lentement. Une seconde plus tard, l'eau explose dans un éclair soudain. Le phoque jaillit des profondeurs à une vitesse incroyable. Son corps se courbe en émergeant et sa gueule s'ouvre en une ligne précise. Les longues dents acérées saisissent le pingouin d'un seul mouvement. Le cri de l'oiseau se perd dans l'eau et un tourbillon de bulles marque la fin de l'attaque. De loin, le groupe de manchots réagit aussitôt. Des cris aigus déchirent l'air tandis que le groupe se disperse dans toutes les directions, plongeant maladroitement parmi les fragments de glace. En quelques secondes, la rive est déserte. Une tache rougeâtre s'étend à la surface. Le phoque remonte à la surface, sa proie serrée entre ses mâchoires, et la secoue violemment contre la glace. Le son est sec, définitif. L'eau se teinte de rouge sang et de petits fragments flottent parmi les éclats de glace. Au loin, des oiseaux commencent à s'approcher, attirés par l'odeur métallique de la nourriture. Rassasié, le phoque reste immobile au bord de la glace. Autour de lui, l'eau conserve une légère teinte rougeâtre et quelques plumes sombres tourbillonnent lentement dans le courant.
Sa respiration devient profonde et lente, la vapeur de son souffle s'élève et se mêle à la brume, tandis que la glace se referme à nouveau sur le sentier. Un instant, tout semble s'arrêter. Seul le vent se meut, transportant de la poussière de glace à la surface. Le phoque plisse les yeux, comme s'il cherchait dans l'eau quelque chose qu'il ne comprend pas encore tout à fait. Dans cette lueur tremblante, sa silhouette se divise, moitié ombre, moitié lumière. Sous cette image, une question invisible se forme, suspendue entre air et mer. Qu'est-ce qui pousse le chasseur solitaire à perfectionner son art, jusqu'à ce que la survie devienne indissociable de la solitude? Le vent tombe et la glace recouvre à nouveau la surface. Sous cette barrière, l'océan recèle la réponse, dissimulée au gré des courants incessants. À l'horizon, l'Arctique s'étend comme une plaine sans frontières. Le silence n'est pas le vide, c'est la matière vivante. Chaque bulle qui remonte semble délibérée, chaque ombre qui passe sous la glace a une raison d'être. Dans ces eaux extrêmes, où la température décide qui respire et qui ne respire pas, le phoque léopard représente le moyen le plus précis que l'Arctique ait trouvé pour survivre à la faim. Car son corps n'est pas fait pour la vitesse, mais pour l'efficacité à la chasse. Sa force est concentrée dans son dos et ses nageoires postérieures, qui le propulsent d'un seul mouvement capable d'économiser de l'énergie même dans les eaux les plus denses. Son mouvement n'est pas rectiligne, mais ondulatoire. Chaque virage tire parti de la résistance de l'eau comme si elle était une alliée. Il peut s'arrêter, tourner et avancer dans un mouvement fluide et continu, sans créer de turbulence. Cette précision transforme l'immobilité en camouflage et le mouvement en embuscade. Ce modèle trouve son équilibre dans son col long et flexible, qui lui permet de réagir au moindre éclair, de suivre une ombre et de corriger sa trajectoire avec une précision chirurgicale. Au moment final de l'attaque, cette flexibilité s'allie à la puissance de la mâchoire. Les dents incurvées et dentelées complètent l'outil. Lorsqu'elle mord, elle ne déchire pas, elle tord. Le mouvement en spirale déchire la chair avec la précision d'une lame de glace. Chaque dent s'emboîte dans la suivante, piégeant la proie et ne lui laissant aucune chance de s'échapper. Pas de frénésie ni de gaspillage, juste une mécanique parfaite qui transforme la chasse en une séquence précise. Rien n'est superflu, rien ne manque. Sa peau, tachetée de gris et de noir, reflète les éclats de glace. De loin, sa silhouette se fond dans le décor. Cette invisibilité est son plus grand atout. L'eau la dissimule, le courant l'emporte sans qu'elle ait à bouger. Seuls ses yeux trahissent sa présence, deux points fixes qui brillent de la patience de celle qui n'a pas besoin de se presser. Cette immobilité du regard est la conséquence directe d'une anatomie conçue pour la traque. Grâce à cet avantage physique, l'espèce a développé une stratégie de chasse assez unique. Dans un environnement où la nourriture pouvait se faire rare pendant des semaines, ce prédateur devait pallier cette pénurie par des moyens méthodiques et solitaires. Il chasse en silence, sans bruit ni hâte, sans partager de territoire ni aider aucun autre. La solitude, autrefois un défaut, est devenue son principal atout. La précision qui le caractérise n'est pas un trait individuel isolé, mais le résultat de générations qui ont perfectionné la technique de la traque. Elle descend d'une lignée d'humbles chasseurs, des phoques qui se nourrissaient autrefois de poissons et de krill. Mais le temps, la raréfaction des ressources et le froid ont forgé son destin. Seuls ceux capables de mordre plus fort, d'attendre plus longtemps et de se déplacer avec moins d'efforts ont réussi à persévérer. Les autres furent laissés sur place, ensevelis sous des siècles de glace. C'est ainsi que naquit le chasseur solitaire, non par choix, mais par nécessité. Il y a quelque chose d'ancien dans son regard, non pas de cruauté, mais de pur calcul. Chaque décision obéit à la logique de la survie. L'erreur n'est pas permise. La moindre faute se paie de la faim. Sous la glace, le phoque se meut comme une ombre liquide. Chaque battement de ses nageoires est mesuré, chaque courbe de son corps épouse la forme de l'eau. Il ne nage pas, il glisse. Il ne chasse pas, il lit. L'environnement est un langage qu'elle seule comprend. Les vibrations d'un poisson au loin, le changement de pression lorsqu'un pingouin surgit, la distance entre l'air et la proie. En surface, les autres phoques se reposent ensemble, profitant de la chaleur du groupe. Elle, non. L'isolement est à la fois sa défense et sa perte. Si elle s'approche des autres, elle sera rejetée ou agressée.
Sa réputation se propage plus vite que son ombre. Lorsque la faim l'a contrainte à se déplacer, l'océan devient son domaine. Contrairement aux orques qui communiquent et chassent en groupe, le phoque léopard n'a besoin d'aucun allié. Chacun de ses mouvements est le fruit d'une stratégie minutieusement élaborée. Sa force ne réside pas dans la coopération, mais dans un contrôle absolu. Mais cette perfection a un prix. Pendant les heures où la mer est calme, le phoque se pose sur un morceau de glace et reste immobile. Sa respiration est lente, à peine perceptible. La lumière bleutée du soleil polaire teinte son corps de reflets métalliques. Un instant, elle semble endormie, mais elle ne l'est pas. Le calme est son refuge, et aussi sa limite. L'horizon, immense et vide, ne reflète aucun son. Dans cette solitude absolue, le prédateur paraît plus fragile que puissant. La spécialisation qui lui a donné l'avantage est aussi celle qui le piège. Il ne peut former de meute, il ne peut chasser en coopération. Son corps est fait pour résister au froid, mais son esprit est condamné à l'attente. C'est là le paradoxe de son existence. Plus elle devient parfaite dans l'art de la chasse, moins elle est préparée à tout le reste. La mer reste immobile quelques instants, comme si elle retenait son souffle. Un instant, on a l'impression que l'océan lui appartient à nouveau, bien que rien ne soit absolu dans l'Arctique. Tout ce qui règne ne le fait que pour un instant. Un silence s'étend entre les icebergs, et sous ce silence palpite une question. Que se passe-t-il lorsque le prédateur devient la proie? Sous la surface, la mer murmure profondément, presque comme un pouls. Le phoque léopard le perçoit avant même de l'entendre. Ce n'est ni un son ni une ombre, c'est une vibration qui se propage dans l'eau et parcourt tout son corps. Il quitte la glace d'un léger mouvement, comme par habitude plutôt que par peur. Il glisse sous la couche de glace, et le monde devient bleu et dense. Elle se raidit. Sa réaction ne trahit aucune peur, seulement la certitude que quelque chose de plus grand se profile à l'horizon. L'écho revient, plus proche. Un chant profond et polyphonique. La réponse de l'océan à sa question précédente, des orques. Son instinct la guide à travers la glace fragmentée. Elle se déplace avec la précision de quelqu'un qui a appris à disparaître avant d'être vu. La surface apparaît à travers les interstices de la glace. L'air lui brûle la gorge. Il respira. Tout son corps vibre d'une vigilance silencieuse. Pendant quelques minutes, rien ne se passe. La mer redevient calme. Le danger se dissipe ou disparaît. Dans l'Arctique, les deux sont équivalents. Là, sous la glace, rien n'est permanent. Chaque créature qui peuple ces eaux occupe un espace temporaire. Le phoque le sait. Il chasse par nécessité, mais il sait aussi qu'il est observé. La hiérarchie n'est pas figée, elle se réécrit à chaque marée. Les orques dominent les grands espaces, scellent la glace. Les pingouins occupent les rivages, où la mer se brise en écume. Tout semble équilibré, mais cet équilibre vacille au moindre changement. L'eau est son territoire et son miroir. Elle y voit se refléter sa perfection et ses limites. Son corps, façonné par des millions d'années, ne lui permet d'autre existence que celle-ci. Elle est à la fois chasseuse et fugitive, maîtresse et prisonnière de la mer elle-même. Elle s'enfonce plus profondément dans les ténèbres liquides. Le froid l'enveloppe comme un souvenir. Chaque cycle de chasse, chaque dégel, chaque silence sont autant de répétitions d'une histoire sans fin. Entre les fissures de la glace, une faible lueur perce l'obscurité. Ce n'est pas le reflet de la glace, mais la promesse du changement. L'eau est différente, plus légère, moins âcre. De minuscules particules flottent en suspension, entraînées par un courant chaud. Le phoque s'arrête, comme s'il comprenait quelque chose d'invisible. L'hiver commence à s'adoucir. La glace se brise en plaques qui ondulent au rythme d'une mer qui s'éveille. Le son change. Ce n'est plus une lamentation profonde, mais un murmure. Les températures augmentent de quelques degrés seulement, mais dans ce monde, cela suffit à changer le destin de milliers de créatures. Le soleil, qui pendant des mois avait à peine effleuré l'horizon, se lève maintenant de façon décisive. La clarté dure plus longtemps, l'air est rempli d'éclairs à la surface. Pour le phoque, le changement n'est pas synonyme de soulagement. Là où la glace fond, les proies se dispersent. Là où la mer se réchauffe, les frontières se déplacent. Ce qui était autrefois un refuge est devenu un danger. Rien dans l'Arctique ne célèbre l'été. Cela ne fait que s'y adapter.
Elle est allongée sur une plateforme qui bientôt disparaîtra. Autour d'elle, la glace craque d'un grincement sourd, comme un cœur las. À l'horizon, la mer commence à ouvrir de nouveaux chenaux qui s'étendent à perte de vue. Fermez les yeux un instant. L'air est plus doux, la lumière moins froide. Un instant, vous vous sentez apaisé, mais ce n'est qu'un calme passager avant le changement. L'équilibre se répète sans cesse. Le chasseur survit, mais ne domine pas. Sa force est éphémère, et sa permanence n'est qu'une illusion. Chaque mouvement est conditionné par ce que la glace décide de préserver ou de céder. Au zénith du soleil, le phoque replonge dans l'eau. Sa silhouette disparaît dans les reflets dorés. La mer l'enveloppe de nouveau, comme s'il n'avait jamais existé. Mais lorsque la glace fond et que le soleil revient, que reste-t-il d'un royaume bâti sur le froid? En un clin d'œil, le soleil a décidé de ne plus se cacher. Pendant des semaines, sa lumière reste suspendue au-dessus de l'horizon, tournant lentement, comme si le temps avait oublié de s'écouler. Dans l'Arctique, l'été n'a pas de nuit. Seulement une clarté continue qui brouille les ombres et modifie le rythme de toute vie. Sous cette lumière infinie, les créatures commencent à bouger. Certaines prospèrent, d'autres se cachent, tandis que la glace se retire vers les bords et révèle une terre qui, pendant quelques mois, semble s'éveiller. La toundra se part d'un vert éphémère, mais suffisant pour que le cycle de la vie recommence. Aux abords de la banquise, les eaux s'écartent. Libérées de leur confinement, les rivières se précipitent avec force vers la mer, charriant des sédiments et des nutriments qui étaient restés emprisonnés pendant des mois. Dans ces courants, le plancton se réactive, et avec lui reviennent les poissons qui nourriront des milliers d'espèces, tandis que les côtes s'animent et que les phoques communs émergent en grands groupes pour occuper des plages et des bancs de sable qui étaient récemment inaccessibles. Durant l'hiver, la survie les a contraints à s'isoler sous la glace et dans les eaux profondes, où le froid limite tous leurs mouvements. Mais maintenant, la chaleur change la donne et les corps se regroupent. Les contacts sont à nouveau possibles et la saison de reproduction commence. Après une gestation de près de 11 mois, les femelles mettent bas sur le sable humide, où les nouveau-nés respirent pour la première fois sous un soleil qui leur est encore étranger. L'air est frais, mais le temps est compté. Dans l'Arctique, la naissance n'est pas un commencement, mais un répit. Chaque petit dépend de la chaleur qui s'évanouira bientôt, d'un environnement qui n'offre que quelques mois de répit avant de replonger dans l'obscurité. La vie s'épanouit contre la montre, portée par l'urgence de l'été. De loin, les mâles patrouillent le rivage, guettant le moindre intrus. Ils ne cherchent pas à chasser, mais à préserver l'espace que leur offre l'été. Face à face, ils lèvent le cou, cambrent le corps et émettent des grognements profonds qui se mêlent au bruit des vagues. Parfois, ils se poursuivent sur quelques mètres, d'autres fois, ils se contentent de s'observer jusqu'à ce que l'un d'eux cède et plonge. Ce sont des duels brefs, presque cérémoniels, où la force se mesure à la résistance et au regard. Durant l'été, la compétition se définit par la présence, non par l'effusion de sang, et les affrontements s'apaisent avant de dégénérer en violence. La tension ne se dissipe pas, elle se transforme. Ici, la violence ne disparaît pas, elle change simplement de forme. Le conflit devient un langage structuré, un accord qui évite l'usure. Dans un lieu où chaque blessure peut coûter de l'énergie, de la chaleur ou du temps, se battre jusqu'à l'épuisement serait une condamnation à mort. La force se manifeste par la retenue. Aucun des deux ne cherche à détruire l'autre. Il suffit d'être vu, de s'affirmer un instant dans l'espace. Sous un calme apparent, chaque mouvement obéit à une loi plus ancienne que la glace, une loi qui détermine qui peut subsister lorsque l'abondance disparaît. Plus loin, au sommet des falaises, les guillemots reviennent. Après des mois passés au-dessus de l'océan, chacun retrouve le même fragment de roche où il est né. Il n'y a pas de marque visible, mais la mémoire du vent les guide. Le voyage a été long, des milliers de kilomètres à travers une mer qui ne s'est jamais arrêtée. Ils reviennent minces, couverts de sel, mais précis. La colonie entière semble vibrer à l'unisson. Corps sombres, ailes étroites, cris perçants qui emplissent l'air d'un écho insistant. La falaise se transforme en une ville vivante. Chaque fissure, chaque rebord est occupé par un couple qui se retrouve après des mois de séparation. De loin,
Tout semble chaotique, mais au sein de cette foule règne un ordre invisible. Chaque oiseau connaît sa place et aucun vol n'est accidentel. Durant ce bref laps de temps, l'Arctique se transforme en un tourbillon de bruits et de mouvements. Le ciel grouille de vie. C'est la saison de l'abondance, mais aussi de la précipitation. Les courants d'air chaud soulèvent la poussière salée et les oiseaux les interprètent comme une carte. Ils les suivent, font demi-tour et reviennent. Chaque virage, chaque cri répond au pouls de la nourriture. En dessous, la mer s'ouvre en éclats argentés. Des bancs de poissons remontent à la surface, portés par les courants de krill, et des oiseaux plongent, fendant l'eau avec une précision chirurgicale. Le vol et l'eau ne font qu'un. En quelques secondes, ils reprennent leur envol, le bec plein, laissant derrière eux une traînée que le vent efface aussitôt. C'est un cycle court, mais suffisant pour faire vivre toute la colonie. Pendant des jours, l'air résonne d'un va-et-vient incessant. Les oiseaux chassent sans relâche, et toute la colonie se nourrit de ce rythme effréné jusqu'à ce que les provisions commencent à manquer et que les oisillons réclament leur tour. Sur les hauteurs de la falaise, les poussins attendent. Leurs petits corps tremblent sous le vent qui se lève de la mer, et bien qu'ils ne puissent pas encore voler, ils doivent sauter. La chute n'est pas une erreur, mais le destin. Les adultes les appellent d'en bas, et un à un, ils s'élancent, déployant leurs ailes en plein vol, rasant les vagues avant de plonger dans l'eau. Là, leurs parents les attendent, prêts à les guider à travers l'écume vers des zones où la nourriture abonde. Ce saut n'est pas un adieu, c'est un commencement. Pendant quelques semaines, l'air et la mer ne font plus qu'un. Le bruit se mêle aux vagues et la frontière entre le vol et l'eau s'estompe. Mais que se passe-t-il en bas, quand tout semble si plein de vie en haut? Tout en profondeur, le spectacle continue. La lumière estivale pénètre plus profondément que jamais et réveille ceux qui semblaient endormis. L'eau se remplit de minuscules étincelles, des millions d'organismes en suspension qui transforment l'océan en une substance vivante. Le plancton prolifère en denses nuages verts qui dérivent au gré des courants. C'est la nourriture invisible qui soutient tout le reste, l'impulsion initiale de la chaîne qui maintient l'Arctique en vie. Des bancs de poissons émergent de l'ombre pour se nourrir de cette abondance. Les courants les rassemblent en tourbillons lumineux, où chaque corps semble refléter une fraction de la lumière qui tombe d'en haut. Un instant, l'océan se transforme en ciel inversé, et au milieu de cette radiance apparaissent les géants. Les baleines à bosse migrent vers le nord, suivant la trace du krill et des petits poissons qui prolifèrent avec l'arrivée des températures plus clémentes. Chacun de leurs mouvements est lent, mais précis. Elles avancent comme si l'eau obéissait à chacun de leurs pas. Lorsqu'ils chassent, ils le font en groupe. Ils tournent en rond sous leur proie, libèrent un anneau de bulles, puis remontent à la surface, la gueule ouverte, attrapant des centaines de poissons en une seule explosion. C'est une chorégraphie ancestrale, héritée de générations qui ont appris à lire les marées comme un langage. Leurs chants traversent l'océan et se mêlent aux échos de la glace. Pas une seule note ne se perd. Le son voyage sur des kilomètres et transforme l'eau en un espace de communication. Chaque chant indique la distance, l'orientation ou un désir. Certaines baleines retournent chanter dans les mêmes zones où elles sont nées. D'autres traversent un océan à l'autre en suivant des routes invisibles dont elles seules se souviennent. Mais même ici, où tout semble ordonné et abondant, l'équilibre est précaire. Dans les ténèbres les plus profondes, le calme cède la place à la vigilance. Les requins arctiques se déplacent dans ces ombres. Leur allure est lente, si lente qu'elle semble hors du temps. Ils ne suivent ni les routes migratoires ni les saisons. Ils restent sur place. Tandis que d'autres fuient ou rebroussent chemin, ils poursuivent leur avancée silencieuse comme si la mer tourbillonnait autour d'eux. Leurs corps, recouverts d'une peau rugueuse et grise, sont des archives et des mémoires. Certains ont été témoins de centaines de siècles de glace et de dégel, de générations entières de baleines, de phoques et d'humains. Chacun de ces mouvements est mesuré avec précision par la patience. En été, les eaux regorgent de vie, mais pour elles, rien ne change. La nourriture arrive d'elle-même, portée par les courants, par les vestiges de ce qui abondait jadis à la surface. Il n'y a ni précipitation ni stratégie, seulement l'attente. Leur chasse n'est pas une poursuite,
mais une rencontre. Lorsqu'ils mordent, l'acte semble davantage une conséquence qu'une décision. L'été n'efface pas la lutte, il ne fait que la masquer. À la surface, la mer semble un havre de paix, mais sous ses eaux, chaque être vivant se dispute un dernier instant d'abondance. L'eau garde son propre silence, un silence qui pèse plus lourd que n'importe quel son. Lorsque la lumière se lève et que la mer se reflète vers le ciel, la chaleur s'étend au-delà des côtes. La glace commence à fondre dans les vallées intérieures, où l'eau creuse de nouveaux chenaux et où la terre respire pour la première fois depuis des mois. Là, l'été trouve ses premiers témoins. Sur ces plaines humides, les rennes avancent en quête de pâturage. La glace molle s'enfonce sous leurs sabots et le sol se transforme en un véritable piège liquide. Malgré tout, ils continuent d'avancer. Leur voyage n'est pas un choix, mais une mémoire collective qui les guide vers les vallées où l'été permet aux premières pousses de germer. Les troupeaux s'étendent en files interminables. Les femelles et les jeunes ouvrent la marche. Les mâles ferment la marche. Chaque mètre parcouru est une négociation avec le terrain, une adaptation constante au sol qui change sous leur corps. Ils cherchent de nouvelles voies, mais le dégel efface les anciens sentiers. Les jeunes restent à la traîne, les vieux cèdent le passage. L'été est une période charnière. Durant ces semaines, bien plus que les réserves alimentaires de l'année se jouent, l'endurance de chaque individu, le leadership des mâles et la pérennité du troupeau sont mis à l'épreuve. C'est peu de temps, mais tout ce qui arrivera dépend de lui. Des plaines foulées par les rennes jusqu'aux confins de la toundra, la vie se propage à la vitesse d'une étincelle. L'air vibre et bourdonne. Chaque flaque nouvellement formée devient un monde. De cette humidité naissent des essaims qui recouvrent l'horizon. Les moustiques et les tahons émergent en épais nuages, et les petits mammifères comme les lemmings et les souris profitent du festin invisible que leur offre la chaleur. Sous la mousse humide, où le sol conserve encore le souffle glacé de l'hiver, ils creusent, stockent et se multiplient. Dans ce bref répit, l'excès devient la norme et le calme, impossible. Mais un excès de lumière a aussi un prix. Les espèces qui dépendent de l'obscurité ou de la glace perdent leur avantage. Certains phoques doivent plonger plus profondément pour trouver de la nourriture, tandis que d'autres, habitués à se reposer sur la glace solide, sont exposés en pleine eau. En mer, les prédateurs changent de lieu. Les orques se déplacent vers des eaux plus froides, à la recherche de proies qui migrent avec elles. Les équilibres sont bouleversés, les territoires redessinés. L'été n'offre aucun répit, seulement une autre forme de résistance. Les dynamiques sociales sont également modifiées. Les mâles se disputent la domination des territoires côtiers, les femelles défendent leurs petits avec une férocité inhabituelle. En apparence, tout semble calme, mais en dessous, on sent le pouls incessant de la vie qui se propage. Au fil des jours, la toundra se métamorphose. Les jeunes pousses vertes se flétrissent rapidement et le sol s'assèche. Les insectes se font plus rares et les bruits s'estompent. Les colonies d'oiseaux qui recouvraient autrefois les falaises se préparent à partir. Les oisillons grandissent, déploient leurs ailes et tentent leur premier vol dans le vent froid. Sur les côtes, les phoques apprennent à leurs petits à plonger plus profondément. Les rennes entament leur lent retour vers les régions où la glace commence à réapparaître. Le cycle se replie sur lui-même, comme si l'été n'était qu'un souffle entre deux silences. Et lorsque le soleil commence à replonger vers l'horizon, la lumière dorée du crépuscule enveloppe la mer. Le calme revient, mais il n'est plus le même. L'abondance s'estompe, et avec elle, l'illusion d'un équilibre durable. L'été dans l'Arctique n'est pas une saison, c'est une pause. Et lorsque le jour éternel commence à décliner, le silence lui-même pose une question qui plane au-dessus de la toundra illuminée. Durant ces semaines d'abondance, beaucoup prospèrent. Mais qu'en est-il de ceux qui dépendent de la glace pour survivre ? La réponse se cache à la frontière entre ciel et mer. Là où le dégel progresse inexorablement, le paysage se fragmente et les certitudes s'évanouissent. Rien autour de lui n'est solide longtemps. La glace qui reliait autrefois les baies aux chenaux flotte désormais en fragments qui tournent sur eux-mêmes et se séparent au gré des marées. L'ours polaire se déplace en ligne droite, car la ligne droite est la seule chose dont il se souvient. La natation n'a rien d'extraordinaire pour lui. C'est sa nouvelle routine.
Il se déplace dans l'eau avec des mouvements lents et sans effort. À chaque coup de pinceau, il mesure une distance infinie. Sous l'éclat uniforme du jour qui ne s'éteint jamais, la mer devient une plaine sans fin où il n'y a ni sentier ni odeur à suivre. Parfois, il trouve un répit sur une dalle si fine qu'elle est comme un miroir. Il grimpe avec effort. La glace cède sous son poids et laisse échapper un gémissement étouffé que le vent perd. La bête blanche respire et laisse l'eau ruisseler de son épaisse fourrure. Ici, point de véritable repos, juste une brève pause qui ne redonne aucune énergie. Des rivages lointains émergent des reflets qui ne signifient plus terre. Ce sont des mirages d'air chaud sur un horizon liquide. Là où il chassait autrefois, un souvenir persiste, mais il ne lui est plus d'aucune utilité. Son corps le trahit. Ses côtes transparaissent sous sa peau. Son pelage a perdu sa blancheur immaculée et arbore désormais une teinte jaunâtre qui n'est pas de la saleté. C'est le temps passé dans l'eau. La couche de graisse qui devrait la soutenir jusqu'à la formation de la nouvelle glace est plus mince que les autres années. Chaque été commence tôt et se termine tard. La plateforme de chasse se retire, laissant le prédateur sur un territoire qui ne lui offre rien. Ce n'est pas la présence d'un ennemi qui l'affaiblit, c'est l'absence de ce qui la définissait. Une légère odeur flotte à la surface. Le vent la transporte en traînées irrégulières qui se brisent et disparaissent parmi les fragments de glace. Invisible, elle n'en est pourtant pas moins reconnue par l'ours. C'est la trace d'un phoque. Son corps se tend. Il glisse jusqu'au bord et retourne furtivement dans l'eau. La mer se referme derrière lui, ne laissant qu'un léger remous. Il disparaît sous la plaque de glace brisée et avance en plongée basse, la tête alignée avec la ligne de glace et se déplace lentement afin de ne pas créer de vagues. Chaque mètre gagné dépend de la solidité du bord qui ne craque pas prématurément, car la chasse exige un calme que l'été ne respecte pas. Le phoque est allongé sur une langue de glace qui flotte au rythme d'une douce houle. Il respire à intervalles réguliers et chaque expiration dessine un petit nuage qui disparaît aussitôt. L'ours évalue la distance et s'arrête. Le silence absolu est son seul atout restant. Il prend appui sur ses pattes arrière et n'est plus qu'à un bond. Mais un léger craquement trahit le poids accumulé dans la croûte de glace. Ce n'est pas un fracas. C'est un craquement sec, suffisant pour rompre le silence. Le phoque tourne la tête et, d'un geste rapide, glisse dans l'eau comme une ombre qui tombe. L'attaque arrive trop tard. La griffe tranche la surface où il n'y a plus de proie et ne fait que soulever une vague inutile. La turbulence la ralentit, le corps replonge, emporté par son élan perdu. L'ours tente de suivre la piste, mais en pleine eau, le phoque devient un fantôme furtif. Aucun chenal ne le retient, aucune berge ne l'enferme. 2 bulles remontent au loin, puis plus rien. L'eau retrouve son calme comme si la scène n'avait jamais eu lieu. Mais il ne renonce pas, car le faire, ne serait-ce que pour quelques heures, équivaudrait à une condamnation à mort. Il décide donc de nager à nouveau. 10 minutes, une demi-heure, peut-être plus. La respiration se fait plus courte et à chaque expiration, une fine vapeur s'échappe que le vent emporte aussitôt. Le cœur travaille avec une régularité obstinée, mais ses réserves sont faibles. La graisse protège du froid, pas de la faim. Et la faim ne pardonne pas les erreurs de stratégie. Elle change les décisions. Elle vous oblige à prendre des risques que vous n'auriez pas pris auparavant. La chasse en pleine eau est un pari rarement gagnant. Pourtant, l'ours polaire persiste. Au loin, un banc de gravier peu profond émerge des flaques d'eau. L'ours dirige sa nage vers lui et y parvient d'un dernier mouvement fulgurant, comme arraché du fond. Il rampe le long de la pente humide. Ses griffes cherchent prise sur les pierres lisses et roulantes. Il reste immobile pendant une longue minute, la tête baissée et les yeux mi-clos. Ce repos est à la fois douloureux et apaisant. Le soleil oblique de fin d'été projette des ombres qui n'offrent aucun abri. Un parfum minéral flotte dans l'air sans aucune promesse. Une autre année, j'aurais longé le peloton compact d'un groupe continu. J'aurais désorienté ma proie par une succession de pauses et d'avancées amorties par la neige. J'aurais exploité mes atouts sans précipitation. Désormais, le moindre contact émet un son d'alerte. Chaque bord vibre avant l'attaque. Son efficacité repose sur une architecture qui se désagrège. Rien dans sa structure n'est défectueux. Rien dans son univers n'est identique. Un groupe d'oiseaux s'élève en diagonale et disparaît vers l'ouest. Ils n'offrent aucune nourriture. Leur mouvement, bien que fugace, souligne l'immobilité du prédateur.
L'ours redresse le cou et renifle à nouveau. L'air est chargé de sel et d'une humidité chaude. Il porte aussi en lui la certitude que la glace la plus proche est trop éloignée pour risquer une autre embuscade aujourd'hui. Aucune trace de carcasse. Plus de restes à voler aux autres chasseurs. En ces temps difficiles, la misère est partagée par tous, et ceux qui commettent des erreurs le paient cher. De l'eau monte un grondement sourd, non pas le tonnerre. C'est l'effondrement d'une plaque tectonique qui se fend en deux et dérive comme une porte qui s'ouvre sur nulle part. L'ours lève la tête et regarde le vide derrière lui. Cet espace s'agrandira à chaque marée jusqu'à devenir un chenal. L'esprit de l'animal ne formule pas de conclusions abstraites. Pourtant, il agit comme s'il les connaissait. Il se laisse retomber à la mer et cherche un autre chemin avec une patience inébranlable. Parfois, la résistance est imperceptible. C'est juste cette infime impulsion qui l'empêche de rester immobile. L'ours nage à nouveau, longeant une bande de glace brisée qui serpente vers une langue de glace plus stable. De temps à autre, il s'arrête et laisse la flottabilité faire son œuvre. Puis il reprend de la vitesse. À la surface, sa peau scintille d'un film d'eau qui ruisselle jusqu'à sa queue. Sous cette apparence brillante se cache une force forgée par la rareté. Sous cette force se cache une réserve qui s'amenuise de jour en jour. Un dos sombre traverse le miroir au loin, et pendant une seconde, tout le corps de l'ours se tend. Ce n'est pas une proie. Un autre ours se déplace dans la direction opposée, d'apparence similaire, maigre, silencieux. Les deux animaux se fixent du regard sans s'approcher. Il est inutile de se disputer pour quelque chose qui n'existe pas. Chacun suit son chemin. Ici, la solitude n'est pas un choix. C'est le seul moyen d'éviter les conflits quand la nourriture se fait rare. Au crépuscule, un courant froid descend du nord et le vent change de régime. La mer devient agitée, avec de courtes vagues qui rendent la navigation à l'odorat difficile. L'ours tente une dernière avancée vers une plaque plus épaisse qui découpe une silhouette irrégulière. Il l'atteint et grimpe droit avec un effort visible. Il se couche sur le côté droit pour éviter de reposer 2 fois le même poids du même côté. Restez immobile, le nez face au vent. Inspirez profondément, expirez et attendez. Les yeux restent ouverts, dans un état entre veille et sommeil. L'épuisement apaise le corps. La mémoire ajuste ce qui reste de la stratégie. La nuit n'est pas encore vraiment tombée, mais la lumière se refroidit et laisse un reflet métallique sur l'eau. L'ours écoute, sent et réfléchit avec son odorat. Si une ombre évalue mal la distance, elle réessayera. Sinon, elle continuera à économiser son énergie. Ce mécanisme n'a rien d'épique, c'est une simple question de mathématiques biologiques. À la fin de l'été, le grand chasseur sur glace apprend à échouer sans abandonner. Ici, la vie ne récompense pas la prise de décision. Elle récompense ceux qui savent attendre et réessayer quand la mer le permettra. L'hiver viendra et ramènera la plateforme qui alimente votre corps. S'il arrive avec suffisamment de provisions, il survivra. S'il n'arrive pas à temps, tout ce qu'il sait chasser se retrouvera de l'autre côté d'une frontière liquide. À l'autre extrémité du territoire, une énergie différente s'éveille avec la même lumière. Ce n'est pas la force, c'est la vitesse. Ce n'est pas la taille, c'est la précision des calculs. Certaines créatures découvrent dans ce vide glacé une fenêtre favorable où elles peuvent se déplacer silencieusement et croître sans interruption. Le paysage semble immobile, mais sous ce calme apparent, une autre pulsation s'éveille. Quelque chose respire à la frontière entre l'herbe et la neige, là où la vie change d'échelle et où le silence devient un atout. Qui profite réellement de cette période faste de l'année, tandis que les grands acteurs perdent progressivement du terrain? Dans les plaines infinies de l'Arctique, où le vent emporte des grondements de glace et où la toundra s'éveille sous un soleil qui refuse de se coucher, un loup arctique rôde à pas silencieux. Ses crocs luisent comme des poignards. Son regard parcourt l'herbe clairsemée aux teintes estivales. Un éclair blanc traverse la neige restante, zigzagant comme la foudre à travers la toundra. Le loup se propulse avec précision, son ombre fend dans l'air. Le lièvre arctique réagit par un virage soudain, si précis que le vent peine à le suivre. En quelques secondes, l'équilibre bascule, le prédateur perd son rythme et l'éclair blanc se fond dans la toundra, ne laissant derrière lui que le tremblement de la glace. Ce lièvre n'est pas une simple proie,
C'est un éclair vivant, forgé pour défier la mort dans un monde impitoyable. Lorsque l'été recouvre la toundra, son manteau blanc devient un danger. Il ne se fond plus dans la neige, mais il ne fuit pas pour autant. Il reste et s'adapte. Sa fourrure scintille à la lumière, son pouls s'accélère au rythme du soleil qui ne se couche jamais. À chaque bond, elle mesure la distance exacte entre la vie et la fin. Ici, où le paysage semble infini et les ombres rares, la vitesse est sa seule forme de permanence. Elle ne domine pas ce territoire, elle le traverse. Elle l'habite comme une étincelle, sachant qu'au retour du froid, seule son empreinte subsistera sur la neige nouvellement formée. Sa silhouette compacte et austère semble sculptée dans la glace. En hiver, sa fourrure blanche se fond dans la neige, un manteau qui trompe même l'œil le plus averti. Mais en été, elle brunit, se confondant avec la terre humide et la mousse. Ce pelage ne la protège pas seulement d'un froid glacial. C'est un voile qui efface sa présence, un déguisement que lui prête la toundra elle-même. Leurs pieds, larges et recouverts de coussinets duveteux, ne foulent pas le sol mais glissent. Ce sont des raquettes à neige naturelle qui roulent sur la neige molle sans laisser de traces. Ses yeux, grands ouverts comme des phares, détectent le moindre mouvement à des centaines de mètres, tandis que ses oreilles, petites mais tendues, perçoivent le bruissement d'un loup avant que le vent ne le couvre. Chaque trait de son corps raconte une histoire millénaire, une adaptation sculptée par un paysage qui punit l'ordinaire. Là où il n'y a ni arbre pour se cacher, ni grotte profonde pour se réfugier, le lièvre a appris à se rendre invisible dans la campagne ouverte. Lorsqu'un aigle des neiges fond sur sa proie, ses sauts erratiques tissent un mirage mouvant, désorientant la cerf en quête de nourriture. En 8 secondes, il creuse un terrier dans la neige et disparaît comme si la terre l'avait englouti. Si un loup la poursuit, son sprint à 70 km/h décrit des angles impossibles, épuisant même le chasseur le plus tenace. Son corps n'est pas seulement une défense, c'est une déclaration que la toundra appartient à ceux qui savent danser avec elle. Ce spectacle atteint son apogée en été. Sous le soleil éternel, la toundra se métamorphose en un festin de mousse et d'herbes éphémères. Les lièvres ne broutent pas au hasard. Ils se déplacent par roulements précis, à l'aube et au crépuscule, lorsque de longues ombres dissimulent leurs silhouettes et que les aigles se reposent sur des rochers lointains. Chaque bouchée de mousse, chaque gorgée d'herbe humide est un acte de préparation, une économie d'énergie qui soutient un but plus grand. Durant ces semaines de lumière incessante, les femelles donnent naissance 6 fois, et leurs petits, âgés d'à peine 27 jours, les suivent maladroitement en sautillant, apprenant les rythmes de la toundra. Ces petits sont la raison ultime de chaque saut, de chaque cachette, de chaque course. Ce n'est pas seulement la survie immédiate qui anime le lièvre, c'est la promesse que sa lignée perdurera, que la toundra continuera de vibrer au rythme de ses pas légers. Chaque génération hérite d'un corps forgé par la glace, d'un instinct qui reconnaît le vent et la neige comme des alliés. Le lièvre ne reste pas dans l'Arctique parce qu'il y est piégé, mais parce que son sang est inscrit pour ce lieu. Un héritage qui ne pourrait survivre dans des contrées plus chaudes, où des prédateurs plus rapides et des climats moins familiers le rendraient vulnérable. Leur vie est un équilibre entre légèreté et mémoire. Chaque génération hérite du savoir-faire du saut, du calcul du virage, de l'intuition du vent. Elle n'a pas besoin de fuir le danger pour le surmonter. Elle l'anticipe, l'évite, le transforme en danse. La toundra la façonne à sa mesure, et elle répond en transformant la peur en mouvement. Dans ce royaume où la glace chante et où la lumière ne se repose jamais, le lièvre arctique n'est pas une victime de la toundra, il en est l'héritier. Chaque reflet de sa fourrure, chaque virage impossible, chaque petit courant sous le soleil éternel est la preuve que la vie dans l'Arctique trouve des chemins là où il n'y a pas de sentier. Mais tandis que le lièvre court pour se sauver, d'autres créatures courent simplement pour le plaisir de se déplacer. Leur force ne réside pas dans la fuite ou la chasse, mais dans le voyage lui-même. Ils ne chassent ni ne se cachent. Ils avancent simplement, comme si la liberté elle-même était leur refuge. Dans les plaines ouvertes du nord, où l'horizon semble s'étendre à l'infini, une silhouette se dessine contre le vent. Leur épais pelage ondule comme un prolongement du paysage, et leur souffle forme des nuages que l'air dissipe lentement. Ce sont les chevaux sauvages de l'Arctique. Tous ne sont pas nés sur ces terres, mais le froid les a adoptés depuis des siècles.
Ils descendent des animaux que les Vikings ont amenés du sud et au fil du temps, leurs corps se sont transformés. L'évolution et l'adaptation à ce nouvel environnement n'étaient pas un choix, mais une fatalité. Seuls ceux qui ont appris à décrypter le climat ont survécu. Leur corps est compact, leurs muscles sont regroupés sous une double couche de poils qui change au fil des saisons. En hiver, chaque mèche se multiplie et forme un manteau qui résiste au vent comme s'il était de pierre. Mais en été, le manteau s'amincit et l'éclat du soleil fait ressortir une couleur entre le bronze et la cendre. L'allure du cheval islandais ne brise pas la terre, elle la lie. Il s'agit d'un mouvement court et élastique appelé tölt, une cadence qui maintient le corps stable même sur la glace. Tandis que les autres animaux se déplacent maladroitement sur le gel, ils flottent au-dessus, adaptant leur rythme à chaque irrégularité du sol. Les sabots, aussi durs que la roche volcanique dont ils sont issus, frappent le sol sans l'abîmer. Chaque foulée est une traduction précise de la surface, un dialogue silencieux entre l'animal et la terre qui le nourrit. Le troupeau avance en formation. Il n'y a pas d'ordre apparent, mais chacun sait où se placer. Les poulains restent au centre, à l'abri du vent et du froid. Sur les côtés, les juments plus âgés donnent le rythme. À l'arrière, un étalon ferme la marche. Il ne dirige pas par la force, mais par la mémoire. Il connaît les chemins des hivers passés, les routes où la neige ramollit, les vallées où l'herbe pousse encore sous la glace. Lorsque le vent tourne, il lève la tête et souffle. Ce son est le signal qui maintient le troupeau uni. Lors des nuits les plus froides, leurs corps se serrent l'un contre l'autre. Leurs crinières s'entremêlent, leurs flancs se touchent, et la chaleur est partagée librement. Les jeunes cherchent refuge auprès de leur mère, et le groupe tout entier ne fait plus qu'un, un mouvement incessant. Il n'y a pas de refuge plus efficace qu'un autre être vivant. Lorsque le vent tombe, le silence les enveloppe comme un voile. Seuls leur grognement et le bruissement de leur queue dans l'air se font entendre. C'est à ce moment précis qu'ils semblent faire partie intégrante du paysage, un prolongement de la vie qui ne s'oppose pas au climat, mais l'incarne. La journée avance et la lumière glisse en traits obliques sur le paysage. Les chevaux se dirigent vers une plaine où l'herbe clairsemée et sèche perce à travers la vieille neige. Avec leurs sabots, ils enlèvent la glace et révèlent ce que l'hiver avait caché. Ils mangent lentement, savourant chaque bouchée. Autour d'eux, le monde semble figé. Aucun prédateur n'est visible, aucune issue ne se profile. Seul le vent souffle sans cesse, mais ici, il ne représente aucune menace. Chaque veau imite les gestes des adultes. Il tape du sabot dans la neige, lève la tête au moindre bruit lointain et cherche son équilibre quand le vent le secoue. Ils apprennent en observant, en absorbant chaque mouvement comme si la connaissance flottait dans l'air et non dans le passage du temps. Le soleil reste bas, projetant de longues ombres. La température ne baisse que de quelques degrés, mais à ces latitudes, cela suffit à signaler que le cycle est sur le point de recommencer. L'étalon s'arrête. Il lève la tête et regarde vers le nord. Aucun danger n'est visible, mais l'air transmet un message que les autres ne perçoivent pas encore. Il se retourne et pousse un beuglement bref et guttural. Les juments le suivent sans hésiter. Le troupeau change de direction comme obéissant à une loi qui va de soi. À mesure qu'ils avancent, le sol s'assombrit. L'herbe se mêle aux cendres et aux pierres. Des fumerolles s'échappent du sous-sol, libérant de fins panaches de vapeur. C'est la frontière où se rencontrent le froid et la chaleur. Là, au milieu de la neige et de la fumée, les chevaux ressemblent à des figures d'un mythe ancien. À chaque pas, la terre respire avec eux. Il n'y a pas de frontière nette entre l'animal et son environnement, entre la vie et le climat. Tout se fond dans un équilibre silencieux. Ils n'appartiennent à personne, mais ils ne s'appartiennent pas non plus entre eux. Ils sont l'écho d'un passé qui s'agite encore, le souvenir des mouvements aux frontières. Lorsque le vent se lève à nouveau, les corps s'alignent et disparaissent dans la lueur de l'horizon. Les crinières se fondent dans la lumière et le bruit des sabots s'estompe au loin. Et tandis que la clarté de l'été commence à s'estomper, l'air s'immobilise un instant, comme si le monde retenait son souffle avant le changement. Les troupeaux se fondent dans la brume. Seul le souffle du vent persiste, bruissant dans l'herbe qui bientôt se transformera en glace. L'été s'éteint sans dire au revoir. L'air se refroidit et les jours se raccourcissent jusqu'à ressembler à de brefs souffles de lumière. À l'horizon, le soleil cesse de se lever avec force et rampe sous une ligne de plus en plus froide. Ici,
Il n'y a pas de saison marquée, seulement le rythme des températures qui détermine la fin d'un cycle et le début du suivant. Le son change d'abord. La mer, restée molle et changeante pendant des semaines, commence à durcir son timbre. Les vagues perdent de leur masse, se brisant en fragments d'écume qui gèlent au contact du rivage. Puis vient le silence. Ce silence épais et blanc qui recouvre tout, comme si le monde retenait son souffle avant de respirer à nouveau. Le froid ne tombe pas soudainement. Il avance sournoisement, descendant des hautes couches de l'air. Elle descend entre des vallées glacées et d'anciens glaciers, glisse sur la mer et transforme sa surface en un miroir brisé. Ce qui était jadis eau se transforme en cristal. Ce qui était jadis terre sommeille désormais sous une croûte qui ne laisse aucune empreinte. L'Arctique se réorganise. Les icebergs, fragments de montagnes mouvantes, dérivent avec une lenteur trompeuse. Leur avancée est aussi imperceptible que constante. Dans les fissures de leur surface, le vent siffle comme un animal pris au piège. La mer les pousse, les sépare, les unit jusqu'à former de véritables villes de glace flottantes. Chaque bloc reflète la lumière d'un soleil bas et l'horizon se transforme en une cathédrale translucide. Vu du ciel, le paysage semble immobile. Mais sous cette quiétude palpite une force infatigable. L'océan ne cesse de respirer. Les glaciers craquent de l'intérieur, la glace se dilate sous une pression capable de fendre la roche. L'Arctique ne meurt pas en hiver, il se réveille. Les premiers à remarquer le changement sont les chasseurs du Nord. L'ours polaire, qui durant l'été parcourait de longues distances à la nage à la recherche de proies, revient reconquérir son territoire. Les plateformes glacées, auparavant absentes, réapparaissent sous ses membres. Là, il chasse à nouveau avec précision. Chaque respiration devient une stratégie. L'odeur d'un phoque sous la neige, le son d'un souffle lointain. Le froid, qui pour les autres signifie menace, est pour lui un allié essentiel à sa survie. Aux abords de la banquise compacte, des phoques annelés et barbus émergent des crevasses. Ils ne recherchent pas la chaleur, mais la sécurité. Ils préfèrent la glace solide car ils peuvent y créer de petites cavités où ils mettent bas et allaitent leurs petits. Lorsque la glace fond, ils deviennent vulnérables. Lorsque la glace revient, la vie s'épanouit. Plus à l'intérieur des terres, là où le vent emporte les derniers vestiges de végétation, le renard polaire reconquiert son territoire. Son pelage, gris et brun en été, devient aussi blanc que la neige qui l'entoure. Le paysage le dissimule et le révèle à la fois. Il est une ombre vivante qui se fond dans la lumière. Chaque pas laisse des traces que le vent efface avant même qu'on puisse les suivre. Pendant ce temps, le ciel s'assombrit avec une lenteur hypnotique. Les jours raccourcissent jusqu'à ne plus être des jours. Le soleil, las de tourner sous l'horizon, cède la place à la nuit. L'obscurité revient, non comme une absence, mais comme un prolongement du paysage. Au crépuscule, les aurores boréales réapparaissent. Elles surgissent sans prévenir, ouvrant des fentes de lumière verte et violette sur la glace. Elles se meuvent comme des langues de feu qui ne brûlent pas, illuminant le blanc d'une lueur qui semble jaillir de la terre elle-même. Elles sont le souffle visuel de l'hiver. Le froid extrême atteint son paroxysme. À 40 degrés en dessous de zéro, l'air cesse d'être invisible. Chaque expiration devient tangible, chaque son se cristallise dans l'espace avant de s'évanouir. Le temps semble suspendu, comme si le monde attendait un nouveau départ. Et pourtant, la vie persiste. Aux abords des glaciers, des oiseaux robustes nichent parmi les rochers glacés. Dans les profondeurs marines où règne l'obscurité, de minuscules crustacés et des poissons bioluminescents poursuivent leur cycle ancestral. Rien n'arrête le pouls de l'Arctique, seule sa fréquence en change. Les grands mammifères marins se déplacent sous la surface, suivant des voies invisibles dictées par la température de l'eau. Les baleines reviennent du sud, attirées par les courants riches en nourriture que l'hiver concentre. Dans une mer qui semble immobile, l'abondance renaît sous la glace. Au-dessus du sol, l'air se durcit à nouveau. Les sons se déforment, le souffle du vent se fait plus court et l'horizon retrouve sa clarté cristalline. Dans l'un des endroits les plus hostiles de la planète, la vie ne se contente pas de survivre. Elle prospère. Chaque créature, des minuscules crustacés qui palpitent sous la glace aux phoques qui chassent au crépuscule, est le fruit d'une adaptation patiente qui a nécessité des siècles de perfectionnement.
Certains organismes ralentissent leur activité presque jusqu'à l'arrêt complet, économisant ainsi leur énergie durant les mois d'obscurité. D'autres apprennent à interpréter la pression de l'eau, la direction du vent ou la texture de la glace pour anticiper les conditions climatiques. Rien chez eux n'est dû au hasard. Chaque sens, chaque réflexe est une réponse précise à un environnement qui ne tolère aucune seconde chance. Les créatures qui habitent ce territoire ne pourraient survivre nulle part ailleurs. Leur fourrure, qui les protège ici, les ralentirait dans d'autres lieux. La chaleur les épuiserait, l'abondance les affaiblirait. Dans l'Arctique, ils ne sont pas piégés, ils ont leur place. Chaque fibre, chaque organe, chaque réflexe a été modelé par le froid jusqu'à atteindre un équilibre parfait. Dans chaque organisme, l'adaptation devient forme et fonction. La peau, l'ouïe, l'odorat, les muscles et le pouls obéissent à une seule loi, un ordre silencieux que seule la glace comprend. De cette loi naît l'instinct, non pas l'impulsion, mais la précision. Une intelligence qui ne réagit pas, elle anticipe. Elle prédit l'invisible, mesure la distance entre la vie et l'erreur et corrige avant l'échec. Sous l'apparente immobilité de la glace, cette logique persiste. Il n'y a pas de hasard, seulement l'adaptation. Chaque espèce est une équation parfaite, fruit de siècles qui ont transformé la nécessité en équilibre. C'est l'évolution transformée en paysage, la mémoire biologique de l'Arctique qui a appris à respirer dans des températures impossibles. Ainsi, la Terre retrouve sa forme la plus pure. Chaque chose reprend sa place. Ce que l'été a dispersé, l'hiver le rassemble. Ce que la lumière a répandu, la nuit l'ordonne. L'équilibre n'est pas le fruit du hasard, c'est une question de mémoire. L'Arctique tout entier ne fait plus qu'un. Les glaciers palpitent, le vent souffle, la mer pense. Rien ne s'y oppose, ni le froid, ni la vie, ni le silence. Tout coopère dans une harmonie que seul l'hiver peut préserver. Et lorsque la glace se referme sur la mer, le froid révèle sa vérité. Ce n'est pas le vide, c'est un héritage. C'est la façon dont l'Arctique préserve ceux qui ont appris à y rester. Sous la neige, le pouls du monde continue de battre, attendant le prochain rayon de lumière.